See pole mu isa. See on lihtsalt minu peegeldus. Ei. Vaata. Täpsemalt. Kas näed? Ta elab sinus. Simba. Isa? Simba, sa oled mu unustanud. Ei, kuidas ma saaksin? Oled unustanud, kes sa oled, ja nii oled unustanud ka minu. Vaata endasse, Simba. Sinus on rohkem kui see, kelleks oled saanud. Pead asuma oma kohale eluringis. Kuidas ma saan tagasi minna? Ma pole enam see, kes ma olin. Pea meeles, kes sa oled. Oled minu poeg ja ainus õige kuningas. Pea meeles, kes sa oled. Ei, palun! Ära jäta mind! Pea meeles. Isa! Pea meeles.